Магусайӕн йӕ мад дӕр мӕгуыр у, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Нӕ дарддӕры сюжеты хъайтар бӕлвырд уыдонмӕ нӕ хауы. Гӕбуты Сосланӕн йӕ галтӕ дӕр цардхуыз сты, ахӕм зылд сӕм кӕны. Зӕдӕргъӕвдӕй кӕй фӕллой кӕны, зындзинӕдтӕй кӕй нӕ тӕрсы, уый паддзахад дӕр базыдта ӕмӕ йын баххуыс кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Фермерон куыстуӕтты Алагиры куыд рӕзынц, уый фенынмӕ та абалц кодта, хъӕууон хӕдзарад зӕрдӕбынӕй чи уарзы, нӕ уыцы уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Фӕллойуарзаг адӕймагӕн куыст ратт ӕмӕ йӕ архайд зӕрдӕхсаинаг нал уыдзӕн. Йӕхӕдӕг агурдзӕн гӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ йӕ куыстуаты рӕзтӕн. Уӕвгӕ сын ныр ӕххуысгӕнджытӕ дӕр ис. Хъӕууон хӕдзарадимӕ йӕ куыст чи сбаста, уыдонӕн сӕ бон у паддзахадӕй гранттӕ райсын. Фермерон куыстуӕттӕ ӕрӕджы чи байгом кодта, уыдонӕй иу Гӕбуты Сослан. Паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд 2 милуаны ӕмӕ 100 000 сомы. Сосланы рагӕй фӕндыд фос дарын, бирӕ азты тырныдта уыцы куыстмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ йӕ сабибонтӕй уарзы. Гыццыл Ирмӕ афтӕ нӕ хӕдзары нӕм уыди ӕртӕ, цыппар баст. Фӕнд нӕм уыди афтӕ дынджыр скъӕт-зӕгъгӕ сараз. Афтӕмӕй скъолайы куы ахуыр кодтам, уӕд не фсымӕртимӕ, нӕ фыдимӕ мӕ ацы скъӕт сарӕзтам. Хӕдзар лӕг хъӕуы цардыстӕм ӕзӕн. Фос куы нӕ дара, уӕд ма хъӕу дӕр цӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ цыфӕнды хъуыддаджы рахӕцын зын вӕййы. Афтӕ рауад ацы хатт дӕр. Хи чысыл хӕдзарад байгом кӕныныл ацыд бирӕ рӕстӕг, фыдӕбон ӕмӕ удхӕрттӕ. Арӕх сӕ фӕрӕхойы ӕрдз дӕр. Зӕгъӕм, фароны донивылд фермӕ тынг бахъыгдардта ӕмӕ йын йӕ иу хай ахаста. Ӕрдзы хивӕнд митӕ нӕ батыхсын кодтой, нӕ фӕзындысты дарддӕры куыстыл дӕр. Уый нӕ, фӕлӕ ма сӕ къӕхтыл ноджы фӕфидардӕр сты. Ацы программӕмӕ бахъавыдтӕн, кӕд мӕм зиан фӕкӕсуид. Мӕ ссыдтӕн мӕ гӕххӕттӕ схастой ӕмӕ мын стӕй ӕрбадзырдтой ӕмӕ, дам, бахаудтӕ, дам, мӕн ӕхца хъуамӕ радтой ӕмӕ дон раивылди. Мӕ дон раив ӕхсӕв раивылди дон мӕн. Ме скъӕты ӕмбис мын нал бӕрӕг у. Йе мбис мын аласта. Мӕ ма уый та мӕ хосдон. Мӕ уый дӕр аласта. Хъуыды кодтон, зӕн цӕуон, ӕвӕццӕгӕн зӕн мын нал ратдзысты. Сослан дары стурвосы 34 сӕры. Гранты хцатӕй ногӕй самадта, дон кӕй ахаста, уыцы бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ агъуыстытӕ. Ис ма йӕм ног фӕндтӕ дӕр. Йӕ зӕрды ис куыстуат фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, йӕ фосы нымӕц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕхсыры куыст райдайын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕстаг азты хъӕууон хӕдзарады куыстгӕнджыты нымӕц республикӕйы фылдӕр кӕны. Уый хорз у, зӕгъынц специалисттӕ. Афтӕмӕй фылдӕр кӕны бынӕттон продукцийы рауагъд. Фӕлхасгӕнджытӕм та хӕццӕ кӕндзысты хӕрзхъӕд хойрӕгтӕ. Ну, адонмӕ зилын, удӕнцой у. Ӕмӕ фӕнды афтӕ, цӕмӕй нын фӕфылдӕр уой. Иуыл архайдзынӕн. Нӕхи продукци цӕмӕй нӕхӕдӕг хӕрӕм, ӕмӕ йӕ зонӕм, сыгъдӕг у, зонӕм ӕй цы у, нӕ витаминӕй хаст у. Фӕнды ма мын уый, цӕмӕй ма хъуццытӕ балхӕнон. Уый дӕр мӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ дзы явнӕм и бирӕ хизӕнтӕ. Фермертӕ та кӕд нырма бирӕ не сты, уӕддӕр сӕ куысты ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц сӕхи. Адӕймаг куыстӕн райгуырди, дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Фӕллойгӕнӕджы ӕнувыддзинадӕй рӕзы хӕдзарады бӕркад. Фосы нымӕц фӕфылдӕр кӕныныл та архайы нӕ абоны хъайтар ӕмӕ йын уый хорз уайы. Пелиты Сабинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.